Hanjang lang solong Assam Master Game kapaman pon jia phantirika mame keseng pon. Matijong ni phai ke thomarni ani gangsam por phai ke thoma por malom Hanjang lang Sport Association pathua klam open stis along Assam Master Game kachipati ke paman pon jia phantirika mame keseng pon padu. Non ke bang je suri hin reng kora plia sengkan ar koya ciklo ni phai nerkep sirkep la pen kep an paman pon po. Bang solong athletic kachipati pen chenglok arta ke ong atum stame chepati dun po. Bang so dirikam keseng pon amelong MSC kadom terang pi HSA ami Pujiban Chandra Pathok pen Jenglok Hanjang lang Sport Association along Klembang Kubang Piatum Chetong Gunse Mesen pen me pachun pon Bokajan per Egyptian rong pinang kilo abirta Malong News.